اخبارك. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Не отворачивай своего лица от людей из высокомерия и не шествуй по земле кичливо. Воистину, Аллах не любит всяких гордецов и бахвалов. واقصد في مشيك واغضب من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Ступай размеренной поступью и понижай свой голос, ибо самый неприятный голос — это рев осла.